Estudante ne'ebé lakon vida iha konfrontu iha postu administrativu Lospalos, munisípiu Lautém. Família lamentavel no fó sala ba servisu PNTL nian ne'ebé tarde atu atua situasaun. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe António da Luz, ba jornalista sira segunda-feira, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e, iha Caicoli, Dili. Enkuantu estudante mane ho inisiál NS ne'e mate bainhira akontese konfrontu kinta-feira loron 6 fulan Jullu tinan 2023, iha Lospalos, munisípiu Lautém. No PNTL munisípiu Lautém halo ona prosesu ba kazu refere, no agora daudaun aprezenta ona iha Ministériu Públiku hodi hetan mandadu detensaun ba suspeitu na'in hitu, ne'ebé halo ona identifikasaun mak hanesan AVF, LE, NDK, ANSP, MDG, EDTZ no ZLN. Akontese iha dia 6 de julho 2023, iha Lospalos, ne'ebé rezulta ita-nia sidadaun balu mate ho akontesimentu ne'e, ita-nia komunidade sira lamenta situasaun balu, kona-ba atuasaun servisu polísia nian, no mós prosesu sira. Tanba ne'e mak liuhusi biban ida-ne'e, atu fó sai ba públiku katak prosesu ne'e, PNTL munisípiu Lospalos halo ona prosesu, i agora daudaun aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku atu bele hetan mandadu detensaun. Prosesu inisiál halo ona, identifika ona suspeitu na'in hitu, hosi Komandu Munisípiu Lospalos halo ona identifikasaun. Maibé ita hein mandadu detensaun hosi Ministériu Públiku atu bele asegura suspeitu sira-ne'e hodi partisipa iha prosesu kontinuasaun. Aleinde ne'e, Komandu Jerál PNTL hasai ona despaxu ba Inspetór Jerál kria ekipa ida hodi halo investigasaun ba membru PNTL sira iha Lospalos kona-ba servisu ne'ebé mak sira halo. Ekipa konjunta husi Inspetór Jerál, parte investigasaun no mós justisa nian atu halo prosesu investigasaun ba membru na'in hira ne'ebé iha Lospalos, tanba momentu akontese konfrontu ne'e, iha mós membru polísia balun ne'ebé haree hela, maibé sira la halo atuasaun, ikus mai estudante mane ne'e tenke lakon vida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.